Lamang makan jo tapai, boleh pakuran cah jo patai, urang balaki awak bacarai. Abu ubi makan jo lau, balik kanyang mato mangan tua. Abah sobo ojo maaf ku asugi sagadang hampo baru. Yo Allah, yo Allah, yo Allah, yo Allah. Mata cigo yang yoginya mana, apa yang dipakai ndak usah pikiran bana. Dari mata cigo kita pun bisa beraja, apapun masalahnya ya bawa bagoyang saja. Kona milenial nikmatilah masa muda, salah satunya bagoyang bersama kita. Tapi jangan lupa agama sama budaya, tetaplah bagajo ada budaya kita. Hey kalian yang di situ ndak akan pernah maju kalau tarik mode itu ikut ala tren baru. Biar kalian aku dijamin lebih seru, cobalah yo suasana baru. Itu sabana indah bateo, kita harus cinta adat budaya. Dia nak kakuyo, ba inovasi yo, tanpa mailangan yo tradisi aslinya. Om deh kenyang